Iskatin. Deno. አለን እግዚአብሔር ይመስገን። በስሙሪም አንተ ምዘማር በጣም ደስ ይላል። ቲክቶክ ላይ አየሁት ነው። በጣም አምራል። በጣም አምሮብሻል። ደስ ይላል። አንተ ለእግዚአብሔር ልጅ ነኝ። አዎ ለእግዚአብሔር ተባረክ። አንተ ለተባረክሽ ነኝ። ሰላም ጉድ ያገሩ ልጆች ታብሩ ባላ ባጃጁ ነኝ። መንጃ ፈቃድ አውጥቼ ስለጨረስኩኝ አሁን ድምምር ላይ ስለሆንኩኝ ከሰኞ እስከ ዓርብ ያላችሁ የሀገሬ ልጆች ከቤት ባትወጡ ይፈቀዳል። ካገኘኋችሁ እንደማልምራችሁ በባጃጁ ነው ሰጠ በቦክስ አልሰጠህም ማለት ነው። Excuse me jechuutti እና akkasiin jedha hordoftoota kiyyaa kolfirba viidiyoodha akka akkasiin jedha wayii qoonqa akkasii baay'ee tokko kolfii excuse me jechuun wanta akkanaa hunda yeroo tokko na mudatee ture wanta akkanaa hin beektu baay'ee kolfii jechuudha viidiyoo kana. Akkasiin jedha afaan barachuu baay'ee nama fayyada. Afaan barachuu hedduu nama fayyada waan ta'eef afaan hundaa baratanii bakka afaan baay'ee tokko namatti tola. Akkasiin jedha hordoftoota hawwii isin garuma sakkaneeffatu barbaaddete garuu iskoosme isaan natti fakkaate bara iskoosme akkasiin jedha hordoftoota kiyyaa warri mana hubeetti faaraa taatan please like subscribe naa gochuun dagatinaa jajjabeessaa ulaa jajjabeessa nuuraa guddifannuu kan nuti waliin guddifanne nu guddisaa jajjabeessan hundumti keessanuu like subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jedha hordoftoonni hoobii faaraa taatan illee asuma mana koo faaraa akka taatan illee jechuudha. Like subscribe gochuu hin dagatinaa. Ngola guddifannuu jajjabeessan nuuraa. Iskaatino. Iskaatino. Baay'ee kolfeeraa viidiyoo jechuudha. Isin amasagganaachuu barbaadde maqaa waamte jechuudha. Yeroo maqaa waamuu dadhabde በስሙሪም አንተ ምዘማር በጣም ደስ ይላል። ቲክቶክ ላይ አየሁት ነው። በጣም አምራል። በጣም አምሮብሻል። ደስ ይላል። አንተ ለእግዚአብሔር ልጅ ነኝ። አዎ ለእግዚአብሔር ተባረክ። አንተ ለተባረክሽ ነኝ። ተባረክሽ ነኝ ወይ ቆቀመ አንተ የተባረክ ነውደደ ዝራራ ይወጥ ቲክቶክ ላይ እሺ ሲነማ ሰግፍ